Tini norokni bwskang ma kha, tamni hwnkhe chini khoroksa kuya Saniya Debbarma hinwi norok nukkhana, je 6 bosorni chwrai bwrwi, bini kidney hamya wngmani, kidney problem wngwi tongmani, chwng thik tini bini bagwi chwng uansuk laikha, chwng jeswk mansa Agartala rogo bini bagwi chwng donation khlaiya hinwi chwng uansugwi tongmani. Thik tini omo hai kheno chwng bwskangni salo bo chwng je manswk chwng chubanai. Tamo hinkhe chwng omo hai khe chuba khangkhe se chini borok rok je mansak phano chukya ni jora chukthwng. Kok hinkhe obo hai se, tomung norok chwngno logi rwna muchung khangkhe norok phaidi, Agartala o phai chwng bai donation khlai pai manai. Bui jesa phano sathwng, chwngno jesa phano hinthwng, jesa phano khaithwng, chwng je mansak chwng chubanai, lukuni thani o chwng je mansak chwng donation khlai phano chwng omo khe chwng ma chubanai, chini khoroksa tabuk bwrwi chwrai, aswk chwrai jorao bini sak hamya, kidney damage thangwi buma song belaino tabuk mokolni muktwi kwlai laijak, tamni hwnkha khe je bini sajwkmani bagwi aswk omo hai jorao, chukya jorao lukurokno help sanwi tongmani. Saimanya tabuk miya o kaisa YouTube channel o nukha bini mangpili. Hwnkhe ang tongwi manliya, bini kokduk number khoroksani yangtwi, khoroksani yangtwi tei khoroksani yangtwi ang rutukte rutukte bini babuni number mankha, je Saniya Debbarmani buphani number mankha. Hwnkhe ah jaga ang kwrwngkha, ang o kothona kwbwi kwbwino tabuk borok emergency je o chwraini. Hwnkhe ang mwkhang phunugwi manliya, tamni hwnkha khe norokno puilano nakar sano bini guideline issue ni bagwi, aswk chwraini boyes kaya kho, ang mwkhang phunuk manliya nakar sano, tamni hwnkha khe baksa borok tamni hwnkha rok phano hinwi mano. Kok hwnkhe obo hai se, ang miya o je ah jaga video coverage khainai rokno number sankha, borokni thani number manliya, tamni hwnkha khe kwrwi hinwi sao. Hwnkhe number manliya, haiphano ang kwbangma lukurokni thani tei ang kwrwngwi naikha, last o ang number mankha borokni, kami wngkha yang, jeta tabuk Khumulwng area side no kwlaio, Kepuram kami hinjago, abo Mohanpur subdivision kwlaina, Mohanpur area. Hwnkhe tabuk kok hwnkhe obo hai se, naidi chwng chukya jorao chwng je mansak 1 taka phano wngthung, 2 taka phano wngthung, norok kokduk norok chubai mano, tei tomungno norok chini through twibo chubana muchung khangkhe bono norok chuba hor mano. Chini GPay number wngkha 8837430073. Ang ani hai repeat khainai, 8837430073. Norok o GPay number phano norok chubai mano, chini kuya Saniya Debbarmano, belaino bini sak tabuk tor sai tongbaikha, yakung rok tor sai tongbaikha. Borokni je mansak, borokni je chuksak, borok kubun hasteo bo twlangkha, phiya ba tini rang puisa kwrwini bagwi tini haino hai o Tripura hasteo bono sak hamnai ri maya wngwi kiphilwi ma tubuphikha. Borok tabuk borokni nok kaisano phalnani nok thaisimini tongsugo, tai joto manwi khwnwi nini tamo jaga sompoti bebakno phalbaikha hinwi chwngno sahoro. Hwnkhe tini phungo ang video kaisa rwkha, calling interview tei norokno rwnai khwnai ya saimanya, je bini babu bai calling interview nalaimani. Hwnkhe obo hai kheno naidi, chwng jeswk mansak chwng chubalainai. Tei kaisa kok hwnkhe, basically belai ni important kok obo, khoroksani je ATM card kwlaijak mankha Khumulwng Degree College gana o, thik main road Khumulwng ni Degree College rwngnok kotor ni je main road lama o, miya hor ni 6ta ni somoi o kaisa ATM card kwlaijak mankha, mung hwnkhe, mung pogwi tongkha nakadi, borokni mung hwnkhe tongori. Bala Debbarma bai tei kaisa hwnkha khe Jinu Debbarma mungwi bini ATM card kwlaijak mankha. Tongmungno nwng tabukbo o video no nugwi tongwi wngya khe ba jara sini tongnai rok, Bala Debbarma no jara sini tongnai rok tongkha khe chini kokbit number rijak tongmani aro thangwi kwrwngdi. Wngya hwnkhe naidi ang tini ni bisingo kwrwngwi je borokni tamo sanai tabuk o manwi no kebo naphainai kwrwi hwnkha hwnkhe ang khwna, tini 22 wngna 23, khwna 23 na? 23 tarik ni phungo ang Radhapur PS ang handle khai rinai o je ATM card no, tamo hwnkha khe obo chini borokni aswk nangmani manwi, o jaga bini rang poisa rok tong kwrwi abo tamo saimanya, tamo hwnkhe chwng omo hai manwi rokno mankha hwnkhe chwng kiphilwi rwnani dorkar, belaino omo hai manwi rok baksa kwlaijak mankha hwnkhe kiphilwi rok baksa je kha gwnang kaham hwnkhe to kiphilwi rwo. Hwnkhe chwng omo kheno rwna nangnai, jara ang bwskangni salo bo omo hai khe manwi lama rok kwlaijak mankha hwnkhe norok kiphilwi rwdi. Hwnkhe tabuk je malik rok kwlaijak nugwi je tabuk bo saimanya hwnkha hwnkhe norok nai naidi saboni kwmajak tong, Bala Debbarma mungwi ATM card kwlaijak mankha miya, Khumulwng Degree rwngnok kotor bwskango je thik ang bazar hati khlai phaimani jorao kaisa ah jaga kwlaijak mankha. Hwnkhe ang miya horono kisisa short khai rika, hwnkhe norok abono no da naikha naiya saimanya. Tongmungno norokni manwi kwmai tongkha hwnkhe ang bai kwrwngdi, tinini bisingo kebo kwrwngnai kwrwi hwnkha khe ang o manwino Radhapur PS thangwi ang yapharwi rwnai borokni thani o, borok tamo khai khai abo to ang saimanya tamo. Ang borokni yago yapharwi rwnai, jeta borokni manwino. Hwnkhe kok tini ni main topic hwnkha khe obo se, chini je tabuk mwnai khoroksa Saniya Debbarma, norok nunu nukha nukya saimanya, 6 bosorni chwrai tabuk kidney hamya wngwi belaino nukhungni bini je Saniya Debbarmani ma-pha hwnjaknai rok kablaiwi muktwi mang choroi lai tongkha, tamni hwnkhe rang puisa kwrwini bagwi jotono lukurok thani borok ma koikha. Borokni ah jagani kwbangma lukurokno borok help sankha, phiyaba borok baksa help rok khaiyana. Tamni khe miya ah jaga chwng nukha video je YouTube ni through twi je bini mokol rok, je bini sak rok belai no torsai tongbaikha, chini Saniya Debbarmani, bini umor kasukya bagwi ang bini mwkhang phunuk manlaiya, blur khlai ma rwkha, tamni hwnkhe nakar sano norokno. Yang background rok bo haino kisa kes kes wng tongkha, chaya tongkha nakar di. O kok hwnkhe obo hai se chwng tini sarikni jorao phano wngya khe ba khwnani jorao phano chwng Agartala o thangwi lukurokni thani chwng donation khainai, jeswk phano manthwng, jeswk phano hwnjakthwng, jeswk phano sajakthwng, chwng chini khoroksa Tiprajwk chwrai kusuni bagwi chwng je mansak chwng chubanai. Ang niji bo gosikha tini ani channel ni through twi ang je mansak, kwbang maya phano, ang je chukmani borokno mukumu rwinai, rang puisa rwinai hinwi ang gosikha. Hwnkhe tei kaisa kok, norok miyani video nukha je chwrai khoroksa Jampuijala o miya kaisa football tournament ba omo hai chwrairokni tournament khlaijagwi tongo state, block level. A jorao chwng khoroksa chwraino nukha, je bini ma-pha hwnjaknai rok bono yakarwi kwlangmani, thik bini ma hwnjaknai hwnkhe bono yakarwi kwlangmani bo nukrukliya bini ma no. Bini babu hwnkha khe tabuk bai 1.5 bosor hai kai tongkha thwi thangmani. Bini ma bo swi warjagwi no thwi thango, tei bini babu bo swi warjagwi no thwi thango. Hwnkhe lukurok bono chubalaikha, jeswk mansak bono chubalaikha, chwng bo miya bono bini je khwnairokno rairwi kaiphaikha aro Jampuio. Hwnkhe chwng bini sir song bai bo kok salaikha, tei bini madam song bai bo chwng tini phungo school o thangwi chwng kok salai phaikha. Bini je school dress rok nukmani belaino hamya kisik. Belai no laisi phaikha ang, omo hai khe chini aswk borok tabuk bo, omo hai Jompui jola o se tabuk omswk jora o kothin khe choli ma tongo hwnwi ang nugwi phaikha. Hwnkhe ang bini madam song bai kok salai naikha ah jaga o, bini somosya no twiwi. Hwnkhe borok sao, jeswk mansak borok bini madam khoroksa ah jaga naikolwi tongo. Bini bo songchor tongma bagwi kwbang rimaya jeswk mansak kolom khata rok haino pai rwjago hinwi sao. Hwnkhe kok hwnkhe obo hai se tomung no norok chini takhuk Biswanath, tabuk class 3 o pori tongo bo, Biswanath Debbarma. Tomung no norok bono chubana muchung kha hwnkhe chubai mano, chini Biswanath no. Norok chubanai hwnkhe chubai mano. Bini kami wngkha yang Jompui jola bai khopjak, 7 battalion camp ganda twi thangkha khe Hanokrai hinjago. Ya jaga no bini kami. Chwng bo bai aro school o chwng kok sabuliya, tamo hwnkhe bini class disturb wngwi tongo. Tini aswk chukya jorao juta kwrwi, bini juta kajaknai kwrwi, omo hai khe tini rwng swrwngna thangwi tongo. Bo tabuk bini mapha kwrwi, bini nana song bai tongo. Bini nana song bai bo koi din tongnai? Bini nana song bo salsa boroni bo nogo borok tongo, songsar tongo. Chini Biswanath Debbarma salbwswk buini ukulogo tongwi chanai. Belai no uanama singcha. Borokni bagwi chwng tamo khlai manai, chwng tamo bebosta khai mano, tini sorkarni hoite phano wngkha, government ni hoite phano wngkha, kaisa aswk ashram rok tong thang khe ba, kaisa aswk thai rok tong thang khe ba, chwng amo hai rogo phano da, bono dawi chwng pora lekha rok khlai ri mano, chwng obo bo bebosta mana nanglainai takhuk bukhuk song. Hwnkhe naidi tabuk omo hai jorao chini khoroksa chukya wngwi, norok screen o rwjak nukha na je mangpili Saniya Debbarma hinwi, bono chwng chubalaina nangnai, tamni hwnkha khe chwng bono chubaya hwnkha khe chwng omo hai jaga sogwi tongwi kha, chwng naidi belai kheno chwng kwrwini jorao chwng chubalaina nango. Ikono call khaikhe Ashish, Ashish no call khaikhe. Khe naidi chwng tabuk omo hai khe chwng chukya jorao chwng chubalai kha khe, chwng belai no chanai, jara chubai tongnai rokno bo ang belai borokno bwkha bai hambai ma rwo, tamni hwnkha khe omswk chukya jorao, chini borok rok kwbangma maya gwnang kha gwnang tongwi je chuktwi chubalai tongmani bagwi. Hwnkhe chwng tini sarigwi phano chwng thangnai, chwng Agartala o chwng kwbangma lukurokno chwng call khaikha, borok chwngno kisa thunani swngmani, borok kwbangma je ah jaga tongnai rok kami o thangjak mang. Hwnkhe chwng naigwna tomung chwng thunani jaga kebo chwngno lukurok sebrwi manya hwnkhe chwng Agartala railway station o chwng thangwi thunai, Badarghat o chwng thampui warjagwi phano thunai, tobo chwng Agartala chwng chini mwnai Saniyani bagwi chwng donation khailainani chwng uansuk laikha. Ani logi tongnai chini takhuk Ridoy, bini bo kaisa YouTube channel tongo, Dal Bidal News Entertainment hinwi. Bo bai chwng kwnwino o samungno chwng uansuk laikha. Kwbangma lukurok chwngno loge rwkha ba rwkha, rwya khe ba rwya. Chwng tabuk apatoto chwng bo bai khoroknwino chwng kok chap laikho. Khe chini tei khoroksa chwngno experience rwnai chini ani sai okra, norok jotono sai mano, chini Da Bishal, Bishal Vlog Tiprasa hinwi khe jotono sai mano. Tabuk bo kubun hasteo thangjak, Chennai o chini mwnai Khumbarno twlangwi tabuk Chennai o hospital o thangjak. Tabuk bo chini mwnai Khumbar ICU ni karjekho. Norok bini bagwi bo jeswk mansa suri lai di. Jeswk mansa norok lukurok ni chubamung bai tini chini mwnai Khumbar Debbarma tabuk operation successful wngwi ICU o tongwi tongo. Khe bo jephuru Tripura o kiphilnai, chwng aphuru norokno chwng bini update chwng norokno phunukgano, chini mwnai Khumbar ni lukurok jehetu bono chubawi aswk kheno kha nangwi bono chubai rohorlaikha jeswk mansa. Hwnkhe tabuk bo chwng iko naidi, omo hai kheno chini tei khoroksa emergency, chini tamo hwnai chukya jorao chwng jeswk mansa omo hai kheno chubalaina nangnai, call khaigani. Chwng omo hai khe chuba kha khe se chini borok rok jeswk mansa chwng chubalai hwnkhe belai no chao. Tamo hwnkhe ang kebono joborjosti saya, norok tongmungno bwkha bai bwkha nangwi chubana muchungkhe ba chubadi, bwkha nangwi chubana muchungya khe ba ta chubadi, ang kebono joborjosti chubadi hinwi saya. Tongmung norok chubana muchungkha hwnkhe bini GPay number twi phano chubai mano, wngya khe ba chini GPay number twi phano chubai mano. Chini GPay number wngkha 6, sorry, 8837430073. Ang teisa repeat khainai, 8837430073. Ya jaga o norok kwrwngwi mano, tongmungno chwng bai calling twi kwrwngwi muchungkha hwnkhe chini kokduk number nai mano. Chini kokduk number wngkha channel o bo rwjak tongo, tei ang haino hai sabinai. Chini kokduk number wngkha 6909966796. Ang haino hai repeat khainai, 6909669976. O jaga norok kwrwngdi. Jara tabuk chini Rajakhor Aguli o tongnai rok, tongmungno o video no nai tongkha hwnkhe, norok chwngno loge rwna muchungkha hwnkhe loge rwi mano. Chwng bai kwrwngdi, chini Jora News ni bwkhaktwi norok kwrwngdi, chwng norokno jeswk mansa chwng, tamo hinkhe chwng norokni lukurokni chwng support nango, chwng lukurokni support manya khe chwng Rajakhor Aguli o chwng donation khai manglak. Kwbangma naidi ah jaga o thangkha khe jwngjal phaio, kubun rokni je borok bai, tamni hinkhe baksa borok chwngno rang chanani hinwi uansugwi chwngno kwbangma force khaio, video rok tisaina rogo. Ang video tisathwng kunu mana khaiya, phiyaba je kok hamya rok bai kok sanai rok ang belai no bwkha o dukhu nango. Tamni hinkhe tomungno tini ang buini rang donation khaima chai tongkha hwnkhe abo lukurok saimanai. Chwng tini tomungno lukurokni rang puisa chai tongo hwnkhe abo norokno ani bagwi action khaidi. Hwnkhe ang naidi, omo hai khe chubai tongmani kwbangma borok bo chajak wngo. Tamo sakha. Hwnkhe naidi chwng omo hai khe chwng chubalai nangnai. Chwng tini phano wngkha, khwna phano wngkha, chwng donation khainani uansugwi tongo. Chini Rajbari bwskango, aboni yagulo chwng thangnai chini kwbangma kwrwng kwrwng bazar rogo, chwng Big Bazar, Smart Bazar bwskang rogo chwng thangnai, tei Lake Chomni rogo chwng thangnai, hwnkhe tei kwbangma tongo jagani mung, chwng naigana bo jaga bo jaga chwng thangwi donation khlai mano. Chwng abo rang puisa kwrwi buini norok omtwi hai samung khai kheno rang puisa tong hinwi kwbangma uansogo. Chini thani bo rang puisa kwrwi, chwng bo tabuk belai no rang chukya, tamni khe chubana muchung phano chubai manya, bwkha tong phano yak sokya wngwi tongo. Tei bo kwbangma rang puisa gwnang rok tongo. Tini hai phano borok hwnkhe ang obono koinai, tongmungno norok chwngno chuba donation khaina muchung kha hwnkhe norok phaidi, chini number kokduk bai kwrwngdi, bo dino khainai, tini phano khaijak mano ba khwna phano khaijak mano, chwng obono koinai, chwng naidi jora jora o chini je Tiprasa hwnjaknai rokno chwngno jora jora o comment back hamya rok khlai laio. Phiya ba ang comment back hamya khainai rokno ba ang hambai ma rwo, tamni hinkhe borok chini chayano, chini je rwngyano borok phwrwngo. Phiya ba tini word hamya bai comment khainai rokno khe ang belai no ang ani bwkhani wngwi ang amhai rokno chajakya. Norok comment chaya tongkhe comment chaya khaidi. Phiya ba word hamya no twi norok comment ta khaidi. O jaga chini channel o kotor rok tongo, okora tongo, chwrai tongo, jotono nugo. Sara world nugwi thango omo haino, norok haino antajwi comment rokbo ta khailaidi. Hwnkhe norok tabuk nukkhana je chini bwskangni je chini kwbangma lukurok bono welcome khailaima rok. Ek somoyo 2023 o dongkha buphurjani, chini UK hinwi Babu Baiya rok hinwi norok nukkhana je ek somoyo Tripura o writer phaimani. Thik taklai 2025 so norok nukkhana Rajbari o bisingo habwi je video khlaima rok. Phiyaba tini a Rajbari bisingo chini ha bubagra se tini swk jora tei video wngya khe ba photo mangpili tisaya kho. Tini bono a jaga o mangpili tisanani bagwi sabo odhikar rwkha? Belai no swngmung kotorma obo. Tini swk jora tei kebo khorang tisanai kwrwi norok nukkhana thangnai sal kisa swkang TSF rok memorandum rilaimani, tourist department no, a jaga o thangwi. Phiyaba tini kwbangma lukurok jotono siring sorong wnglaijak. Kebo khuk khengnai kwrwi. Bwskangni salo tamo wngno oboni twi norok kwrwngwi tongdi chini Jora News bai. Hwnkhe chwng jora jora o chwng omo hai video rokno sana muchungya phano ma sao, tamni hwnkhe belai no omo hai rokno ninda ma khaio, tamni hwnkhe kubun hasteni phaiwi tini omo hai rajakhor bisingo phaiwi chini je rignai risa rokno lachimung rwma rok norok nukkhana, ha? Nukya da norok? Lukurok norok nukya da? Ang tini kisa khorang ma torkha, tamni hwnkhe tini chini Tripura haste o phaiwi kubun hasteni je borok se tini o jaga Rajbari bisingo safety mano hwnkhe je chwng hai Tiprasa tamni bagwi safety kwrwi, tamni bagwi chwng a jaga video ma khaiya na? Tamni bagwi chwng a jaga o hapna bagwi ticket ma ri? Borokni bagwi khe o rights kwrwi? Borokni bagwi khe o jeta uko kwrwi? Norok chajak khe kutulwi thangbai di. Chajak hwnkhe ta naidi live no. Chajak hwnkhe norok kutulwi thangdi, ang kunu wngya. Kok hwnkhe obo hai se naidi tabuk. Chwng omo hai jorao jeta nangmani kokno hwnkha khe chini bororok khunju kainai kwrwi. Kwrwi. Tabuk kharlaimani video dari. Views burum burum phainai. Tini Rajbari bisingo Tiprasarokni je sinimungno hamya khaijagwi tongo, abono khe kebo khorang tisanai kwrwi. Tabuk kharlaimani video dala thani. Bo jaga kharlaimani video tong, abo naituk naitugwi dalaiya no. Oi sir. Hwnkhe jotono ani hai ulo malai suwan norok bai. Hambai. Oi, recording no khai tong. Ha? Live khai tong.